Kɛji blɔfomɛi ye tɛŋŋ, ni ŋmɛnɛ amɛbaahɔɔ wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba. Ŋmlɛtswaa egbɛ nɛkɛ kɛŋ yɛ TV Africa, omanye aba nifeemɔ nɔ nɛ. Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, atsɛɔ mi Nii Tɛte Ablɔ. Ŋmɛnɛ nɛɛ gbɛ wɔya, wɔkɛ shidaa kpele aha kpoo kɛkɛ ee. Kpoo kɛkɛ ni wɔkɛ omanye aba aha bo. Kɛ akɛɛ omanye aba, obaahe lɛ nɔ akɛ kpoo kɛkɛ. Nii La, Botri Laaye, Nungua fɛɛ jaasetsɛ, wɔmiida bo shi. Homewo mi, wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nɛɛ. Agbɛnɛ ŋwɛi, Siroma Chase, Siroma Chase, Siroma Chase. Oo, Nii Naku Tɛnɔ, Osu fɛɛ sɛitsɛ. Shidaa kpele aha bo, ni okɛ Siroma Chase. Nyɛhaa yɔɔ canopy, nyɛhaa yɔɔ sɛi, nyɛhaa yɔɔ dindindin. Ni agbɛnɛ ŋwɛi, kɛ eba lɛ Anago Obonu, agbɛnɛ kɛ eba lɛ Dɛko yɛ nyɛdɛmɔ mli, ni okɛpia wɔsɛɛ, aloo okɛtsi wɔsɛɛ. Oo, Nii Naku Tɛnɔ, shidaa kpele aha bo. Ablade abii, migbɛi ji Nii Tɛte Ablɔ. Nɛgbɛ wɔya, wɔyi jara, kɛ wɔba, wɔbaatsɔɔ nɔ ni wɔdamɔ. Kɛji blɔfomɛi ye tɛŋŋ, ni ŋmɛnɛ amɛbaahɔɔ wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba. Kɛji blɔfomɛi ye tɛŋŋ, ni ŋmɛnɛ amɛbaahɔɔ wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba. Wɔmaŋbii, nyɛsɛɛ fɛɛ ko, nyɛsɛɛ ni wɔje wɔtsɔɔ nyɛ bɔ ni ashi obene aha yɛ Nungua nii amli. Agbɛnɛ ajɛ Tɔgbe Tsali webii aŋɔɔ, ni ajɛ Benin City kɛba, ni ajɛ Sɛɛ hu kɛba, ni abafata Nungua maŋ he kɛshi obene jogbaŋŋ aha, wɔje wɔtsɔɔ nyɛ. Kɛ ashi obene leebi, gbɛkɛ nyɔnyɔɔnyɛtsɛremɔ leebi lɛ, atsɛɔ anɛglɛ. Kɛkɛ agba kɔŋ, wɔje wɔtsɔɔ nyɛ. Agbɛnɛ kɛ ogbamɔ, wɔbaaje wɔtsɔɔ nyɛ. Ni agba kɔŋ pɛ, agbɛnɛ abaashwɛ kpele. Akɛɛ gbalɛ ji wɔnɔ ee, okɔmfo lomo baaho gbalɛ oo. Akɛɛ gbalɛ ji wɔnɔ, okɔmfo lomo baaho gbalɛ. Gbalɛ ji wɔnɔ, okɔmfo lomo baaho gbalɛ. Gbalɛ ji wɔnɔ, okɔmfo lomo baaho gbalɛ. Gbalɛ ji wɔnɔ ee. Ni wɔkɛji ashwɛ kpele, bɔ ni afee ni jemawɔji aba, ni abagba aha Ga-Dangme bii fɛɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni afee lɛ yɛ Nungua. Kɛ oya ni ole ni fata ohe bɛ, eye moŋ, ekomefeemɔ nɔ ni yɛ wala yɔɔ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni eba, ŋmɛnɛ wɔye kpekple. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ enii aba wo mli shia fɛɛ shia. Obaanyɛ okɔ onine awo mli jeee taflatsɛ, oyɔɔ asese. Mɔ fɛɛ mɔ afee free ni eba. Ni atsɛɔ mi Naa Abɔtele Atsafo, Clinton Manye. Mimaŋtsɛ lɛ ta masɛi, tswa ni omanye aba. Yao. Wɔyɛ ha maŋbii fɛɛ, akɛ wɔha maŋ, bii nɛɛ, wɔwala kɛ mɔ, akɛ wɔji wɔwala. Ni nyɛba, kɛbaha mɔ, wɔkɛɛ, taflatsɛ, wɔsɛɛ ya. Koni kɛ wɔji, ni wɔkɔji anɔ ajɔ. Wɔkpa gbɛ akɛ wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ, wɔbi. Koni wɔmaŋ fɛɛ. Nɔ ni ji etɛ, ayi fɛɛ ni wɔmaŋ. Wɔ fɛɛ wɔplay nitsumɔ. Kɛ mɔ lai po, wɔbaana yi. Lolo akɔ mɔ ko nɔ ko. Ni abaamɔ bo akɛ. Sɛɛnamɔ ko bɛ. Kɛ ohe akpɛtɛshi nɔ, no nɔ fɛɛ ni yɛ mɛni, ebaatɔ. Bɔ ni mita shi ni yɔɔ nɛɛ, daa ni ji mɔ. Shi be tswa akɛ makɛ tanki lɛ mli mamɔ. Lɛ ebaafite mi. Gbɔmɔ baaye wui, baatsɛrɛ kɛjɛ leebi kɛyashi gbɛkɛ. Kɛ ena bo etsɛ, ena bo sɛkɛ yɔɔ, lɛ mɔ ni ye sɛkɛ. Kɛ mɔ yuu fa kɛ amɛbɔ ni amɛtsɛ lɛ, amɛkɛtsɛ anɔ ŋa. Jeee wɔ mli ni wɔyɔɔ maŋ mli. Amɛkpa nakai nibii afii. Amɛkɔ onukpa hiɛ abajɛ lɛ. Ejaakɛ nɔ ni esa efee, lɛ ehiŋmɛi etukɔ eji ayi. Kɛkɛ kɛ gbɛ nɔ ni eyi kwraa, aloo enyɛ, ekwɛ, Bible lɛ kɛɛ owo nyɛ kɔɔti. Ono gbi, ni enu aba, koni etsɛ. Wɔ, ŋa ni jɛ kɔ yi fɛɛ. Ni esa fɛɛ na kpɛ, ni wa nɔ na kɔkɔ ya nɔ ni ba kɔ. Ye onyɛ aye, otsa aye, one jɔ. One yɔɔ lɛ. Nibii yɛ nyɛ ni nu amɛbɔ. Wɔkpa amɛ fai koni amɛkɔ. Etsɛmɔ. Afi. Nuwa ni yɛ mfumo. Wɔde ntane gbele yɛ nɔ nɔ ale. Bless. Shi ni yɛ nɔ ko fioo. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni afee ni mɔ ya ofee ni yɛ mfumo. Wɔna akɛ wɔfee. Oji Ga Mashi, ja ko Ga Mashi. Wɔdu kɛji wɔbɔ ane ko oji shi. Sara kɔlɔ na kɛ fioo ni shi. Kɛ wɔnɔ mɛi ni nyɛ wɔsɛɛ mli. Ba ba. Ba, nɔ mɛi ni. Wɔyɛ Nuŋua nii amli ee, olɛŋɛ, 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 makɔ nene, makɔ ima oo, Bolato ima oo, Koklojo ima oo, Anaga Srobi, Anaga Srobi, ko kɛ eŋmɛ, ko kɛ eŋmɛ, ko kɛ eŋmɛ, ayɔɔ he, ayɔɔ he, ashɛ Gbɔbu Kpele, klɛŋklɛŋ Gbɔbu Kpele, ni wɔna ni wɔye jara kɛ wɔba, wɔbaatsa nɔ. Sino koma, tswa, nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba. Sino koma, tswa, nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba. Wɔmaŋbii, nyɛsɛɛ fɛɛ ko tsira kpele asiro matches kɛ kpo kɛkɛ akɛ amɛmɔ mi. Wɔkɛ ŋshwa shi aŋa wɔyi anaa ni hiɛ deka bɛ kwraa yɛ Nuŋua nii amli. Aŋa Tsiɛnaa, ni ji Tsiɛnaa, jemawɔŋ Tsiɛnaa wɔyɔɔ. Ni wɔyɔɔ nii, aŋa Tsiɛ, aŋa naa yɛ Nuŋua nii amli. Agbɛnɛ hu, aŋa Naa Yoo, Naa Yoo, aŋa Naa Yoo hu naa yɛ Nuŋua nii amli. Agbɛnɛ hu, aŋa Ataa Biɛteo, Ataa Biɛteo, Ataa Biɛteo. Obaanyɛ ohe maŋ loo, Late ŋma bɔbɔ yoo mli oo. Obaanyɛ ohe maŋ loo, Late ŋma bɔbɔ yoo mli. Obaanyɛ ohe maŋ loo. Onyɛ ohe maŋ kɛ, Late ŋma bɔbɔ yoo mli oo. Onyɛ ohe maŋ kɛ, Late ŋma bɔbɔ yoo mli. Onyɛ ohe maŋ kɛ. Aŋa amɛnaa. Ni awa kwa, asa nifeemɔ nɔ. Mɛlo, mɛlo, mɛlo. Wɔbosa. Wɔtswa. Wɔya dɔŋŋ. Afi nɛɛ du baayɔ pɛɛ. Afi nɛɛ du baayɔ pɛɛ. Afi nɛɛ du baayɔ pɛɛ. Yoo. Yoo. Wɔya dɔŋŋ ee. Wɔya dɔŋŋ ee. Maŋbii, bɔ ni afee lɛ aha nɛɛ, afee lɛ fɛfɛo yɛ nii amli. Krowɔ, ana wɔ amia, Nungua mɛi kɛɛ, kɛ ona amɛ, jɔɔ mia. Amɛkɛshwa shi, amɛkɛ Hɔgbaa ji amɛnɔ. Amɛkɛshwa shi amɛwo Hɔgbaa. Agbɛnɛ, heloo jetsɛremɔ, Ju, afee nɔ ko. Jufɔ nɔ, oshwe, yadoe, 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 ekɛbaashwa shi. Kɛkɛ no shɔ, Osabu Olatɛ oo, Osabu Olatɛ oo, ekɛbaashwa shi. Enɔ Soo afee nɔ ko, Sohaa, abli dada, abli dada, abli dada. Ni jijimɔ wɔ abli, ekɛbaashwa shi. Hɔɔ kɛkɛ naa, otromɛ, tsawa otromɛ, ekɛbaashwa shi. Hɔgbaa lɛ naa, naagbee, anɔ shishi, Gbɔbu Kpele, abaakpa gbɛ akɛ jɛmɛ Gbɔbu baayi shi. Ni ebagbe nɔ fɛɛ nɔ naa, ni ana akɛ bɛ afi lɛ eye emuu. Bɔ ni afee lɛ aha nɛɛ, nibii ni tsɛtsɛ nɛɛ fɛɛ, wɔkɛ fɛɛ baaba, wɔkɛbaaha nyɛ ekome, ekome, ekome. Shidaa kpele ha nyɛ, kɛ nyɛdɛkanamɔ kɛ wɔkɔmɔ. Migbɛi ji Nii Tɛte Ablɔ, nyɛkɛ shia kura mɔ jurɔ.